Amerikamiut ukiut pingasuniit tallimat missaat qaangiuppata nunatsinni aatsitassanik piiaaffeqalersinnaasut ilisimatooq naliliivoq. Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornerup annertunerulernissaa tamannalu Kalaallit Nunaata aningaasarsiorneranut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pingaaruteqarnerulernissaa ilimagaara. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput. Siullermilli Inatsisartunut qinersinissaq pillugu sammisaqaqqaarallassaagut. Isiginnaarluarisi. Inatsisartunut marsip aqqarngani qinersisoqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep ippassaq nalunaarutigaa. Sisimiuni innuttaasut Inatsisartunut qinersisoqalersoq tusaramikku ilaatigut ima eqqarsarput. Taanna aalajangernera ataqqivara. Qujanarpoq qinersissammata. Piffissanngorsarivara qinersinissaq. Piareersimasoqassaaq pinngitsoorani. Isumaqarpallaanngilaq pilersaarutit malillugit imaluunniit sioqqutilaarlugussigaluarpalluunniit. Qinersinissaq qaammat ataaseq sinnilaaginnarlugu pisussanngormat qineqqusaartoqarnissaanut piffissaq naammassangatinnerat qinersisartut aperaagut. Inissaminiippoq uku immaqa massakkut pititsinermut USA-mi præsidentinngortoq pititsingaatsiarami. Immaqa ajunngilaq. Imaassinnaavoq aningaasanik sipaarnerusoq naluara. Isumaqarpunga nunatsinnut tunngasut eqqarsaatigissagaanni immaqa amigarpallaarpoq inuiaqatigiit eqqarsaatigalugu. Maani sivikingajappoq. Ila eqqartugassaq aamma assigiinnginnami qineqqusaarnermut. Ajorinngilara, toqqissisimanarivakka naalakkersuisugut iliuuserisaat aamma tatigaakka. Isumaqarpunga naammattoq aamma sivisivallaaleraangami qineqqusaarneq uteqattaarnerlu sivisivallaaleraangami soqutiginarnera milliardilertut uanga nalilertarakku. Qineqqusaarnermi oqallisigineqartussat qulequttat assigiinngitsorpassuit pisarnertut sammineqartassasut qularnanngilaq, qinersisartullu aperaagut suut tusarusunneraat suullu eqqartorneqarnissaat pingaartinneruneraat. Massakkumut ingerlateriigaat taakkua tusaqqikkusuppakka ilumut imaat pissusissartik imaluunniit pilersaarutit malillugu ingerlanersut taanna pingaartippara tusarnissaa. Nunanit allanit sammineqarnerput taanna piviuk? Naa, nunatsinnut tunngasut, nunanit allanit pineqarnerput soqutigivallaanngilara. Ernumassuteqarpallaannginnama illersortinnut ulikkaarpasikkatta. Innuttaasut kalaallit aallaavigineqarnissaat kissaatigisorujussuuara. Uku imatuunngitsoq Danmarkimiut imaapput Islandimi kalaallinut tulluutinngivittut atortaratsigit ilaatigut. Neriuppunga taakkua tusarnerussallugit nunatsinnut tulluarsaanerit. Massakkut inuunitsinni atukkagut sumiluunniit aaqqitassat nioqqutissanut tunngasinnaapput. Kommuneqarfinnulluunniit tunngasinnaapput sullissinermi utoqqarnut inuusuttunut inersimasunullu. Tusarusunnarput inuit atugaat immaqa aammalu avammut niueqatigiinnissaq nunanit allanik isumaqatiginninniarnissaq. Aalisakkat akii nunatsinni taamak appasitsigiuartuarneri assigiinngitsigiinerilu tassa eqqarsaatigeqqunarpoq sapinngisamik akit pitsaasut tunniuttariaqalerput aalisartunut. Inatsisartunut qinersini pereerpat ullorpassuunngitsut qaangiuppata tassa aprilip aallaqqaataani kommuninut qinersisoqassaaq. Taakku qinersinerit tulleriisungaannarnissaat qinersisartut qanormita isumaqarfigaat? Ajorinngilara. Tassa allatut ajornaqaaq aalajangiuppaat taamaanniarlik. Soorlu ataatsimoorpallaarpasipput. Isumaqarpunga taamatut aalajangerneq aamma uanga ataqqivara, ajunngilaq, tassa ataqqissavara. Ajunngilaq. Ukioq manna assorujussuaq politikkerniarpasippugut. Ajunngilaq, tassa kissassimaareerlutik taamaalillutik qinersisartut qineqqusaartullu ingerlagunik. Ajornavianngilaq. Ajussangatinngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata qinersinissaq ippassaq nalunaarutigimmagu Inatsisartut inatsisiliornerat unippoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassutillit avataaniillu arlaannik pisoqariasaassappat Naalakkersuisut aalajangersaasinnaatitaanermik saniatigut nakkutilliiginnarallassapput. Naalakkersuisut naalakkersuisuugallarneq tunngortarput, Inatsisartunut qinersinut suaarutigineqaraangat. Taava isumaqarpoq naalakkersuisuugallartut taamaallaat nunatta ingerlanera aalajangerikkat aallaavigalugit nakkutigissagaat ingerlanersut. Taamaalillutik tunngaviusumik aamma naalakkersuisut suliaat tamarmik unittarput taamaallaat nutaanik ivertitsisoqarnissaata tungaanut nakkutilliisuunerusutut inissisimalertarlutik. Tassa naalakkersuisoqarfinnimi ulluinnarni sulinermut qanoq sunniuteqarpa? Tassa naalakkersuisoqarfinni taamaallaat inatsisit malillugit pinngitsooratik aalajangiunneqartussat, taavalu suliakkiissutit allaffissornikkut suliatut naatsorsuunneqartut taakkua kisiisa ingerlanneqarsinnaapput. Nutaanik aalajangiinerit, nutaaliornerit, nutaanillu aallartitsisoqarsinnaanngilaq qinersinut suaarutigineqarnerata kingorna. Tassa tamakkua aamma suliassartaqassapput soorunalimi. Inatsisartut sulinerat unikkaluartoq utaqqissunneqarsinnaanngitsunik tamakkua qanoq pineqassappat? Inatsisit malillugit najoqqutarisassakka uaniipput, arlaannik sunniuteqarsinnaappat nunatsinni kingunerlussinnaasumik innuttaasunut imaluunniit nunatsinnut aningaasaqarnikkut iliuuseqarsinnaanikkullu taava kinguartinneqarsinnaanngivissortut taakkua aalajangersaavigineqarsinnaanerat aalajangersaaffigineqarput taakkua nalilersortuaannagassaapput. Aappaattut ippassaq qinersinerummut inatsit akuersissutigineqarmat immikkoortut marluk ilanngullugit aalajangerneqarput tassalu nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassutillit. Avatitsinninngaanniit arlaannik takkuttoqarpat taava aalajangersaavigineqarsinnaanerit taakkua ilaavoq. Tassani isumaqatiginninniarnernut tunngavissat, isumaqatiginninniarnerit, isumaqatiginninniarnerillu imaattoq inerneri akuersissutigineqarsinnaallutik. Taavalu sanaartugassanut immikkoortitat soorlu suliariumannittussarsiuunerit naammassinikut akuersaarnerit tamakkua aamma aalajangersaarneqarput. Tassani piumasaqaat unaavoq aalajangertoqassatillugu partiit siulittaasuit pingasut pinngitsooratik tunuliaqutaassapput taakkulu pingasut minnerpaamik Inatsisartuni maannakkut ilaasortaasimasuninngaanniit to tredjedelinik tunuliaqutaqarnissaat taakkua marluk piumasaqaataapput taakkua naammassineqarpata kinguartinneqarsinnaanngipput taavalu aalajangersakkat iluinnaq taava ingerlanneqarsinnaapput. Tassa imaappoq qinersereernissap tungaanut nunanit allanit pisut eqqarsaatigalugit taakkununnga suliaq ingerlaannassappat? Nakkutigineqaannavipput kisianni nammineerluta nutaanik alloriarsinnaanngilagut. Kisianni avatitsinninngaanniit alloriarfigitikkutta taava qisuariarnissamut periarfissaq taanna ammaanneqarpoq ippassaq inatsisiliornikkut. Inatsisartunut marsip ulluisa aqqarngani qinersisoqarnissaanut atatillugu allakkatigut maanna taasisoqarsinnaalerpoq. Qinersinermut peqataaniaruit qitiusumik inunnik nalunaarsuiffik naapertorlugu kommunimi najugaqarfittut pisortatigut nalunaarsorsimaffinni nalunaarsorsimasariaqarputit. Qinersisinnaasut allattorsimaffianni eqqortumik nalunaarsorsimanissat qulakkeernissaa illit ikisussaaffigigit nunamut namminermut naalakkersuisoqarfik ilisimatitsivoq. Nalunaarsorsimanerit uppernarsarniarlugu kommuni najugaqarfigisat attaveqarfigissavat. Qinersisinnaasut allattorsimaffiannut nalunaarsorsimassagaanni najukkami allannguinerit ulloq qinersiviusoq sapaatit akunnerinik arfinilinnik sioqqullugu kommunimut nalunaarutigineqareersimassaaq, tassa januaarip 18-ianni. 28-ianni, undskyld. Angut 46-nik ukiulik nunaqarfiup Ikerasaap eqqaani toqungasoq marlunngormat nassaarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit marlunngornermi unnukkut peqqinnissaqarfimmit sianerfigineqarput Ikerasammiut inummik toqungasumik siumuinerisa kingorna. Angut ipilluni ajunaarsimasoq aalisartuullunilu piniartuusoq politiit pigaartuissa pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Angut pineqartoq aalisarfimmi eqqaani sikup sinaani nassaarineqarpoq. Ipisup ilaqutai kalerrinneqareerput. Amerikamiut ukiut pingasuniit tallimat missaat qaangiuppata nunatsinni aatsitassanik piiaaffeqalersinnaasut ilisimatooq naliliivoq. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut periarfissat soqutigineqartorujussuupput aamma nunanit allanit. Jeg tror, der er en stor sandsynlighed for, at minesektoren kommer til at vokse i Grønland. Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornerup annertunerulernissaa tamannalu Kalaallit Nunaata aningaasarsiorneranut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pingaaruteqarnerulernissaa ilimagaara. Aatsitassat Kalaallit Nunaanni nassaassaasut nunarsuup sinneranit soqutigineqartorujussuusut taassuma aamma soqutigai. USA-mi præsidentinngoqqammersoq Donald Trump soqutiginnittunut ilaavoq. I de seneste mange år har Grønland gjort en særlig indsats for at promovere de mineralske råstoffer. Ukiorpassuanngulersuni soorlu ilaatigut nunat tamalaaneersut ataatsimiinnerannik Kalaallit Nunaata aatsitassat nittarsaattarpai. Taakkulu kingunerisaanik aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinerit amerliartorput Kalaallit Nunaanniittullu aatsitassat eqqumaffigineqarnerulerlutik. Aatsitassarsiornissamut misissuinissamut akuersissutit 2014-imi 16-inik amerlipput. Suliffeqarfiit aatsitassarsiorfiusinnaasunik misissuiumallutik qinnuteqartut akuersissutinik tunineqartarput. Og jo flere, der kender til de forekomster, der er, Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinissamut akuersissutit aatsaat taama amerlatigipput. Misissuisinnaanissamullu akuersissutit amerlippata tamakku piiaaffinngorsinnaanissaannut ilimanarsinnaasut amerlissapput. Jeg tror, det var let sølv der. Ukiut arfineq-marluk qaangiutsinnagit nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanniilersimanissaat aatsitassanut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip siusinnerusukkut siulittuutigaa. Mit bud er, at vi har mellem tre og fem miner. Nunatsinni aatsitassarsiorfiit pingasut tallimallu akornanni ukiut arfinillit arfineq-marlulluunniit qaangiuppata ingerlalersimassasut eqqoriarsinnaavara. Isumalluarpallaarneqarsinnaavunga ullunili makkunani ukkatarineqarmata taamaattoqarsinnaasoq qularinngilara. Nunatsinnilu piffissap sivisunngitsup ingerlanerani aatsitassarsiortoqalersinnaanissaa ilimanarsinnaasoq professori Anne Merrild isumaqarpoq. Det afhænger jo af, om man går ind i områder, hvor der har været efterforskning i mange år. Sumiiffinni ukiorpassuarni misissuiffiusimasut apeqqutaassapput. Misissuiffigineqareersuni pisuussutit ilisimaariikkat qiviaraanni taava ukiorpassuit amerlanavianngillat. Immaqa ukiut pingasut tallimat. Pisuussutit itinerusumik suli misissuiffigineqarsimanngitsut qiviaraanni piiaalernissamut piffissaq sivisunerusinnaavoq. Ukiut qulit 15-illuunniit ingerlasinnaapput. Kunne få sat mineprojekter i gang. Især med de stigende oliepriser og diskussionen om, hvorvidt undergrunden overhovedet skal ud. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Sverigemi ippassaq aallaasersortoqarmat inuit aqqanilinnit ikinnerunngitsut toqutaapput. Sverigep kunngia dronningialu misiginneqataanertik takutinniarlugu ullumi naasuliipput. Ippassarmi alianarluinnartumik pisoqarpoq. Sverigemi illoqarfimmi Örebromi atuarfiit ilaanni aallaasersortoqarmat inuit aqqanilinnit ikinnerunngitsut toqutaapput arlallillu ikilerneqarlutik. Den misstänkta gärningspersonen är, som vi sa igår, Pinerluttutut pasineqartoq ippassaq oqarnitsitut toqusut ilagaat. Pinerluttoqarneranik paasiniaaneq sukumiisoq ingerlatiinnarparput. Angummut tunngatillugu pisunut allanillu peqataasoqarsimasinnaaneranik paasiniaavugut. Vårt mål är ju att bygga en robust utredning för att gå i mål med det här så bra som möjligt. Sverigemi ministeriunerup misiginneqataanini takutinniarlugu aamma ullumi naasuliivoq. Aallaasersortoqarnerani inuit ikiligaasut arfinillit napparsimavimmi uninngasut pingasunngornermi ullaakkut ajunngitsut nalunaarutigineqarpoq. Ajunngillat, ikilerneqartut perulukkaluarput maannali aallaakkaanerullutik, Sverigemi oqartussat oqartut nutaarsiassaqartitsivik SVT allappoq. Angutit sisamat arnallu marluk napparsimavimmi uninngasut Nutaarsiassaqartitsiviup TTIP allaaseraa tamarmik 18-ileereersimasuupput Örebro Universitetshospitalimi uninngallutik. Ullumikkut pingasunngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut saqqummiutereerpagut. Sumiiffigisanni sila aqagu qanoq issanersoq tassuugu silassamik ilimasaarummi paasisaqarfigisinnaavat. Kingusinnerusukkullu aallakaatitassiaq Nuuk Nuan arfineq-pingasunut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaalluni. Unnussiorluarisi.